Karibu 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 sana ene station yaito enyia korokwa ng'a eh, Bosongo Ritongo. Eye nere station tokonyara koba togosemania, togotebania amaya, naende kwegerania chingencho chiaito chi'ekegusii. Eye nere station tokonyara koba togotierania chimbwa chiaito chionsi pi chi'ekegusii. Igo bono, omwana ominto, omosani one, omoiri one, ande bwensi ase okare, onye koroche ng'a estation yaito ngo mbuya egogotebia gose mbuya egokwegeria, koranche, nabo ogwancha kobeka egento ekero ng'a elike, okobata egento ekero ng'a like, naende orwo ororo obate egento ekero ng'a ki, subscribe, naende orwo ororo obate egento keria gento ekero ng'a share, share emereti ng'a ogoshare, otomere omosani oo, omoiri ogo. Chigroup chiria chionsi pi asoete nonya ne Facebook gose WhatsApp, obaerese obatomere obatebie erinde banyare banyare koba bakomanya ng'a amang'ana togokwana iga are ay'amaana, erinde ng'a nechiere ng'a onde nare gose mogusii nare okabwate etabia gete ere kombo, erinde amang'ana aya aito togokwana anyare koba gakomwegeria na komosomia. Nonya gakobwata etabia ere kombo, anyare koba agotwara chitabi chindonge chindonge kabisa, aronge anabe omonto omuya. Ase twaikeire bono iga, abana baminto, obogima nobokong'u. Ntomaete bobe nobokong'u, goika totebanie ekeene buna kere. Bono tiga ndarabatebia. Last time nakwanete igoro ye chindamwamu, ngakwanera ebinto ebinge, ngakwana buna obogima bware obokong'u, ngakwanera kera egento buna kere. Lakini bono ero ntagete gokwana egento ekemo ende gechandete abanto especially abasacha, abasacha baminto egento nkere kebachandete. Abarende abasubati mbaro aba abake babere iga batato, lakini abasubati nabake sana. Abasubati abasacha nabwo abange. Egento nkere getochandete. Ng'a bono ochore kwanyora ng'a ochore kwanyora ng'a abasacha mbare bakonya kogwereka obotaka gocha nka, naende bakonya koarigani koarigani ekegusii kowelcome gose koarigani ekegusii obotaka gocha emechie yabo. Abasacha mbare banchete kobeka mbose chisogisi chigosogete, chisogisi. Omosacha aye nababwate chibesa pi, lakini arete kobeka chisogisi chigochogete. Gose ase kobeka chisuruari chiria chinke, yaani chianga chiria number one chigochogete. Omosacha abwate chibesa chiria lakini takwera arusie chibesa achie kogora eyanga eria enke number one, gose agore chisogisi. Bono gokumia ngaki omosacha oo, chibesa echio obwate ng'ai okoira? Chibesa echio obwate chinyinge, kogora eyanga enke number one, naende eyanga enke bono naende chianga chinke chia abasacha nchiri koniwa besa nyinge, mara siringi hamsini, gose emia yoka, obwate eyanga engiya kabisa ya amasikani eri number one. Inki okonyora omosacha? Omosacha nabo akoenda nonya na ekerabu manya ogora amaru nonya na elifu tano, lakini abegete esuruari enke gose eyanga eria enke number one ebochogete, ebwate chinguru chibochogete. Gose konyora abegete nonya na chisogisi manya chibochogete pi. Gaki abana baminto tiga toraboranie ekeene, aye igo orogire omosacha oo tata? Igo orogire, nkegora tose kobeka chianga chibochogete. Naende, yaani manya, ng'a omosubati oyomo kwanza arikong'era ase estori ng'a akarikong'era ase estori ng'a akairwa, akairwa erumu na omosacha, omosacha agaakana erumu elifu eyemo na mia sita, erumu. Lakini ogochia korwa chianga akanyora ng'a abeire esurwa eyanga enke ebochogete. Yaani ngaki okare goakana erumu ya elifu moja mia sita, lakini obegete eyange number one ebochogete, toroche orosaragete obongo? My friend, na eyange enga ekoonigwa shilingi hamsini, my friend, don't joke, let us be serious. Kabango serious tiga obochoni, tiga obochoni bori matiang'i agochia goteba ng'a tiga obochoni. Genda beka eyanga engiya ere buya etagochogeti. Nonya Nyasae oo togosaba aakogosesenia ekero okobeka chianga chingiya. Ekero okobeka chianga chibochogete, mara chisogisi chibochogete, mara chisogisi chibochogete my friend. Igo okoiyanga buna oria okogwereka bw'obotaka bw'ogo, naende botaka mbokorugwa obo, inche nakoeresa ekeene. Aye manya ng'a botaka mbokorugwa obo pi, egento nkari ng'aki, genda beka eyanga y'amasikani etabwati ogenti, etabwati nonya nekebao nonya negesinini, ayio naro amaene naende okwo nakwo okoba omosacha. Genda beka esogisi engiya, esogisi siringi hamsini gose emia, Gikomba onye kore Nairobi, onye kore Nairo Nakuru siringi hamsini, onye kore Gusii nonya daraja mbili siringi hamsini gose emia, esogisi epea, tiga amachieso, tiga gosaria chibesa ase amaru lakini ebinto bia maana buna chisogisi na ama amarinda tingabere ngabere tiga ngatore amarinda. Amarinda gose na chianga number one echigochogete wewe uko na akili tumbafu kabisa wewe unatuhitaji viboko ingaki orasarie chibesa ase amaru lakini tokonyara gosaria chibesa ase okwerorera chianga igo tore chinyama osarege tomotu my friend obochinga obo gaki otige my friend gaki otige pi nonya na omosubati omose oyo gakobwate buna omosani ogo Eh, bono nere goika kare omosubati gete atoka negekone. Ase engencho ogonkumeti, naki okare kworemereria omonto buna oyo okobeka eyanga ebochogete, eyanga enke ebochogete, chisogisi chibochogete, ng'a nobwanchani. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna upendo hapo kabisa. Hiyo ni ujinga. Toko togwekora omwomo pa omogoko papapapa, yaani ensonga tokoroka ng'a maisa. Togwekora emaisa gose ekegusi y'omogoko pa, otari korokana nonya neyanga enke, ng'a bono obwanchani. Wewe uko na shida kabisa. Genda oigorere eyanga enke, oakane chibesa, oigorere eyanga echibesa. Hiyo ndio ukweli na ukweli mtupu. Omosubati nachia gwancha gwaegwa nomosacha, kwagenda kwa eroom, omosacha ocha korusia chianga onyore ng'a abete esuruari ebochogete. Yaani nonya naye gwancha kwaku kwangeswa nomosacha obegete esuruari ebochogete, okomokania eh, afadhali omokanie omotebie ng'a kei, onye kobete esuruari ebochogete inche yaya inche ningogodeti. You should not date such a person. Motebi abe omonto ore serious. Obotaka ndio nobokong'u, nimanyete okong'eyeria ebinto nario ebinto biratoke lakini beka eyanga y'amasikani. Nonya Nyasae agosesenie omonto okwerwanerera. Tobasa kweomia pi, oekore omotaka pi, nigo ngomanya kogania ng'a Nyasae agokonye gose ng'a Nyasae agosesenie. Eyio ni uongo. Wacha tuache kudanganyana, hakuna kitu kama hiyo. Nyasae agosesenie omonto ogwekonya, gose agokonya omonto ogwekonya. Igo, abana baminto, gose abangwana baminto, onye kore ng'a nkobeka ore esuruari ebochogete, chisogisi chibochogete, my friend, gose e-t-shirt gose evest ebochogete, Wewe wacha ujinga. Wewe unaanza kurudisha Kenya 19 Nyamioro. Kenya yaito bono iga igere ere 21st century. Abanto bachanugete noboria akang'ina akagori kabwate ekeburo bono iga ore gusii agote ng'a nabwa namaete WhatsApp ninki. Namaete esmartphone ninki. Namaete YouTube ninki. Aye ning'o otete gwakora ebarimo otaete kobeka esuruari ebochogete. Wacha ujinga. Wacha ujinga. Abasubati inche nabaeire advice, mobasa gwancha omosacha okobeka chianga chigochogete ng'a nere okobaega. Aacha ujinga. Igo bono naba advice ng'a abana baminto ase more, tiga torendane, torende chianga tokobeka, torende obosafi, torende oboinche, torende yaani ekegusii keria bagoteba ng'a torende obos gose na obostaarabu. Goika tomenye buya ense eye Nyasae atotongete buya, erinde tomenye buya, twenjoye obogima, naende torie eraha eyio enke twanyorire. Obogima obo nobwenge, menya buya, onye gokogenda esupermarket genda gora agaso genda aka nonye na emia yago gora agapacket karia gekobisi kabwate chi chimarinda isato, chisuruari isato. Kwarorire? Isato chibwate epea, yaani okobeka amatuko atato. Onye rituko erimo kwabeka eria, gwasibia gwachenchia kwabeka eng'ao. Wacha kuvaa mazee suruali ambazo zimekatika bwana, wacha ujinga bana. You should not wear suruali ambazo zimechanika chanika my friend. Wacha kutuangusha bana. Brother, hiyo mchezo acha kabisa. Bono tiga saba subati. Abasubati mbare bakobeka chi chisu chianga chiri number one na chiachi chigochogete. And you ask me why? Or ask yourself why? Ase engencho abande batagwaka ng'a yaani ng'a obogima ebore obwomo pa. Obo omonto okobeka eyanga ebochogete gose enamba eyanga number one ebochogete, abwate nonye chiavocado chisugunaine bwoye, amatoke asugunaine bwoye isiko, kindi kwanyo lakini kwanyora ng'a omonto oyo nonye amatoke asugunaine bwoye isiko. Inarendete ng'a okonyora chibesa okoonia amatoke ekeombe obete ekeo obete okoonia gose amatoke obete ekeombe. Lakini kogora esuruari, esuruari omokungu manya nogora shilingi sarasini, nogora shilingi hamsini, esuruari eyemo gose ibere chingiya pi chibwate mpaka amauga igaa chinsemo. Wacha mchezo bwana, kobeka eyanga ebochogete wacha kabisa. Na inwe abasacha nekobaete inse ng'aki tiakong'esa omosacha omosubati obwate eyanga number one yabachogete. Gose kerabe ng'a kwasarire omosubati okoeire naende kwanyora ng'a abete eyanga number one ebochogete, motebi gose morigerie chibesa agende agore eyanga engiya y'amasikani. Motomere chibesa agende agore eyanga engiya y'amasikani. Erinde nere agwenere omonto. Intobasa gwancherana tiakobetereria obotaka bwana nobogima bwaino, botaka mbori ase more. Nonya omosongo manda ogesongo Nyasae agoteba ng'aki, Poverty is not your portion. Tiakobetereria obotaka mbori ase more, nindi mogwancha kobetereria. Igo bono inche nabakwanera abana baminto, onye korega nkobeka ore egesindero omosubati ominto, kiabachogete. Chingaki bono chingonkero gose chingaki bono chikorokwa chimbera chingonkero yaani chikomoni chikomoni gocha ase gete engoro gocha chiorogete bosa bosa igo chiakuna eyanga wacha mchezo hiyo hiyo kisindero tupa kabisa choma ama tupa kwa choo. Onye kore ng'a nkobeka oria chianga gete chinde mbogoni chigochogete aye osaregete omotwe. Hiyo mchezo hatutaki. Tobe abanto abaya, ense eye etagete abanto berendete buya, abanto bagweche oyo omogima. Aye roche okonge obogima buna orekongeri, naye ogwekongeri, lakini abanto bande mbagendererete. Menya buna oria okomenya rero rioka. Menya buna oria okomenya rero na mambia rioka. Tiga komenya buna oria otare komenya emiaka thousand. Nonya Metusela nere ame Metusela nere amenyete emiaka emenge, amenyete emiaka 900. Aye naro ng'a otari gwekora otari kweng'ata, otari kwegorera yanga, otari koria binto buya, yaani otari kweumia pa! Ng'a ng'a na abana nkorigeria, wacha ujinga bwana. Bono narere chiaro aminto ase rituko riao tiga nkorere igaa, lakini ntari kobatebia iga, torende obosafi, na obosafi bochaka ekero okobeka eyanga endabu, echianga chiria chia ime chindabu se. Ere gose neyanga eri number one ya nse, neye egekuba igaa yaani egesindero gose evest ase abasacha, neri ya nse ekorokwa ng'a inga esuruari yaani ekegusii nguo namba moja, lazima iwe safi. Ekero gwakorire bo, nonya Nyasaye agakobwatisia. Naende ekero ogokora ogosaba, obegete rirunsa obegete eyanga engiya etabochogeti, Ebe enke gose ebe enene gose ebe eria etabochogeti, nabo Nyasae agakoigwa amasabo ao, nabo Nyasae atongete. Igo abana baminto tiga makorere iga abwo, mbuya mono, naende koraigwe omwana ominto ng'a amang'ana mbuya agocha, koranche, beka elike, naende korwa ororo beka esubscribe, korwa naende beka egento buna share, share you can always, you can always share, nabo ogoshare ase abanto bamino, nabo mbari babwate Facebook, nabo ogoshare gochia ororo. Chigroup chiria ofasorete Facebook, share this content gochia ororo. Onye kosore chigroup chia WhatsApp naende chie family batomere gochia ororo erinde bamanye ng'a nki bagende gwesoka. Nonya chigroup chiria obwate chia WhatsApp chia egasi gose chia abanto gete baminto baria mwasomete nabo gose bande, batomere gochia erinde bamanye naki bagende komenya nobogima obuya. Mbuya mono, tiga mogende chingaki chingiya, asante. May God bless you, thank you, thank you, thank you very much.